Ben bilgisayar mühendisiyim. İşte uzun yıllar İstanbul'da çalıştıktan sonra işte 35 sene falan. Eşim de mühendis, elektronik mühendisi. Balıkesirliyim ben. Pandemi falan olunca herkes şehirden köye doğru bir geçiş oldu ya. Evet. Biz de onu fırsat bildik. Emekli olunca Balıkesir memleketimizden bir arazi aldık. Oraya yerleşmeye karar verdik ve İstanbul'daki düzeni kapatıp Balıkesir'e döndük. Tabii ilk gittiğimizde direkt arazide yaşamaya başlayamadık. Şehirde kaldık falan. Bir buçuk iki sene sonra araziye geçtik. Şimdi 2 sene oldu işte. 2 seneden beri köydeyiz. Köpekleri de o yüzden aldık zaten aslında. Arazi biraz büyük olunca hem koruma, Evet, bayağı hem büyük hem koruma hem de işte bize ne bileyim arazide bir olay olduğu zaman bize haber versinler diye öyle başladık, devam ediyoruz. Yani İstanbul tabii bizden çok uzaklaştı yani. Biz onlardan çok uzaklaştık. İstanbul'da bize Gelip kaçarcasına köyümüze Aynen dönüyoruz. öyle. Şöyle Zaten Kıran abi diyor Balıkesir'de merkeze bile 15-20 gün inmediğim zamanlar Aynen oluyor. öyle. Aynen öyle. Ben Yani şu köy anda hayatından değil mi memnunum abi. Tabii eşim de memnun gibi duruyor. Evet, evet. Ben de memnunum. Vallahi keyifli sabah kalktığımızda yeşile bakarak sadece gökyüzünün mavisi ve yeşille uyanmak gerçekten güzel bir şey. Freze Kanaryo'yu böyle görmemişim gibi O oldu. süreçte araştırdığın Kaç- süreçte mi buldun abi? Aynen o süreçte şey araştırırken hani böyle Alan korumada iyi. korumada iyi. Böyle ne bileyim Koruma sadık, köpeği koruma olarak. köpeği işte aileye düşkün Aile. falan, çocuklara düşkün, sahibinin yani aileye yanında çok düşkün olan. Sen cezayı gördün, kararını verdin Evet, zaten. dedim, bu Orada olsun dedim. tamam dedin. Hayvanın Cevap ver. iyisinden anlarım bak. Evet, zaten sen bu köpekleri alırken ben de sana dedim ki abi sen bize rakip mi olacaksın? Yok ya öyle bir şey yok. tabii. Balıkesir Hayır, Kenan. hayır. Vallahi. Hayır, hiç Bu şey avlamaz. çavlamaz. Hiç kuş diyorsun. avlamaz. Yani Cezada yoldan her geçeni havlamaz. Eğer bizim tarafa bakıyorsa, bekliyorsa. yani durmuşsa, bakıyorsa, Ya tehditkar bir evet, şey var. tehditkar varsa bir şey gibi böyle. algıladığında Yani şey gibi alarm. Yani bu benim için çok bulunmaz bir şey yani. fırsat. Kesinlikle. Yani çok önemli bir şey. Yani. mesela ben diğerlerinin sesini falan ben o kadar ayırt edemiyorum ama Kıran hepsini ayırt ediyor. Hani eva havlasın, gazal havlasın ya da kurtlar havlasın. Kıran hiçbirinde yerinden oynamaz Ben ceza ama aldım, gider cezanın bakarım. Ceza sesini havladı duyduğu derim, anda gidip bir bir bakayım dışarıya derim. çıkıp Gidip- bakar. Ha, bir bakıyorsun. Gerçekten öyle bu. Yani birinde tehdit gördüğü an değişiveriyor. Ama yok bir şey yok. Böyle sakin sakin duruyor. Valla ben pirasalardan çok memnunum. Yani hani bir sürü köpek yetiştirmiş ve cins olarak cinslerin çoğunu tanıyan bir adam olarak çok memnunum ben pirasalardan. Keşke daha önce bilseymişiz de yetiştirdiğimiz önceden esmiş köpekler de Presa Kanarya olsaymış yani bilmiyorduk o zaman. Keşke. Yani sen çünkü birçok köpek ırkı besledin Biliyordum abi. yani ama bunları bilmiyordum yani Ama- bizim kaybımızmış. Şimdi ben onun nasıl bir davranış göstereceğini bilmediğim zaman sıkıntı olur benim için. Evet. Ben öyle bir riski alamam yani. Tamam mı? Çocukların yanına bırakıyorum oynuyor onlarla yani. İşin yanına giriyorlar, hopluyorlar, zıplıyorlar. Böyle Ama güven vermiyorsa işte vermiyorsa O- sıkıntı. Bunlar öyle değil abi. Bunlar Prese Kanaryo'yu önerir misin? Ya da Vallahi ben ilk köpek olarak önerir misin? Yani hani ben sana aldım, ben besledim. size şey söyleyeyim abi %100 öneririm. İlk köpek için de öneririm. Dişisi erkeği fark etmez bence. Hani şey diyor ya bazı insanlar dişi daha iyi olur falan. Bence öyle bir şey değil. Ya bu ailesine çok sadık bir defa. Yani ben beklediğimden çok daha üst seviye çıktılar. Yani ben sana söyleyeyim yani. Ben bu kadar bile beklemiyordum. Yani o kadar alırken şey çok, düşünmemiştim. çok güzel abi. Hani tamam ya bir alan koruması yapar tabii ya falan filan diye. Ama karakter, mizaç olarak çok farklı. çok farklı. Yani ben öyle beklemiyordum yani. Gerçekten öyle. yaşamayan bilemez Öyle, yani. öyle bekliyorum. Yani Ya şimdi bu çocuk ben gibi. böyle bir Evet. köpekle yaşayabileceğimi düşünemezdim. Ya şimdi sen yani Ki şimdi bunu- ben şu anda okşuyorum, seviyorum. Sevgi pıtırcığı bu. Ki- Beni sev, beni öp, beni sev. Yani şu anda ceza yaklaşık herhalde arkadaşlar 65 kilo falan vardır. Serpil abla sen gezdirebiliyorsun değil mi? Hiçbir problem Evet, yaşamıyorsun evet, yani. evet. Kucağımda geldik arabada birlikte ikimiz arka koltukta oturduk. Yan yana kucak kucağa öpüşerek geldik. Bu arada ben de mesela Presa Kanaryo ile ilgili bir sürü şey izliyorum yani. Ben öyle hani hariçten gazel okumuyorum. Anlatabiliyor muyum yani? Evet, biliyorum bir abi. sürü insan beni Soyları tanımaz yani. biliyorsun. Ben Evet. böyle sosyal medyada falan yokum ama İçinde yoksun ama her şeyi de ben biliyorsun. çok takip ediyorum. Yetiştiricilere bakıyorum. Dünyadaki yetiştiricilere bakıyorum falan. Evet. Yani bu köpeklerin yani sizin köpeklerinizin onlardan aşağı kalır yok. Hatta üstün vasıfları var bence. Vallahi çok teşekkür ederim. Öyle abi. Eğri eğri doğruya doğru. Arkadaşlar merhaba. Bugün yanımızda Kıran abi ve değerli eşi Serpil abla var. Kıran abi daha önce bizden 3 tane yavru aldı. Kendisinin büyük bir bahçesi var.
Daha önce İstanbul'da yaşıyordu. Daha sonra işte köy hayatına bir geçiş oldu. Evet, emekli olduk, geçtik evet. Evet. Abi biraz kendinizden bahseder misiniz? Arkadaşlar tanısın sizleri. Ben bilgisayar mühendisiyim. İşte uzun yıllar İstanbul'da çalıştıktan sonra işte 35 sene falan. Eşim de mühendis, elektronik mühendisi. Balıkesirliyim ben. Emekli, işte daha doğrusu tam emekli değil. İşte bu pandemi falan olunca herkes şehirden köye doğru bir geçiş oldu ya. Evet. Biz de onu fırsat bildik. Emekli olunca Balıkesir memleketimizden bir arazi aldık. Oraya yerleşmeye karar verdik ve İstanbul'daki düzeni kapatıp ailecek, kalabalık bir aile, yani kardeşlerimiz de var. Hep beraber 3 kardeş. Onlar da İstanbul'daydı. Onları da aldık. Hep beraber Balıkesir'e döndük. Tabii ilk gittiğimizde direkt arazide yaşamaya başlayamadık. Şehirde kaldık falan. Bir buçuk iki sene sonra araziye geçtik. Şimdi 2 sene oldu işte. 2 seneden beri köydeyiz. Köpekleri de o yüzden aldık zaten aslında. Arazi biraz büyük olunca hem koruma, Evet, bayağı hem büyük, hem koruma, hem de işte bize ne bileyim arazide bir olay olduğu zaman bize haber versinler diye öyle başladık, devam ediyoruz öyle. Zaten biz ilk tanıştığımızda abi gidip geliyordunuz o zamanla. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Evet gidip geliyorduk. Ama artık İstanbul'da da yani gene gidiyoruz İstanbul'da. İş hayatı devam ediyor. Ben emekli oldum ama hani çalışıyorum. Şirketteki işler devam ediyor. Biraz tabii azaldı ama devam ediyor. İstanbul'a gelip gidiyorum. Eşim de gelip gidiyor. Tabii arkadaşlarımız da var. Bazen müşteriler de istiyor. Gelip gitmemizi istiyor. İş oluyor, toplantı oluyor falan. Geliyoruz. Ama artık yani öyle hani ne bileyim işte 3 ayda bir, 2 ayda bir ya da gelip sabah gidiyoruz, bir gün kalıyoruz. Yani İstanbul tabii bizden çok uzaklaştı yani. Biz onlardan çok uzaklaştık. İstanbul'da biz öyle. Gelip kaçarcasına köyümüze Aynen dönüyoruz. öyle. Şöyle zaten Kıran abi diyor Balıkesir'de merkeze bile 15-20 gün inmediğim zamanlar Aynen oldu. öyle. Aynen öyle. Ben inmiyorum abi. Çok memnunuz yani şu Ben anda, köy değil mi hayatından abi? memnunum abi. Tabii eşim de memnun gibi duruyor. Evet, ben de memnunum. Annem, kız kardeşim de birlikte yaşıyoruz Tabii öyle. orada. Aynen. 4 Çok, kişilik çok bir aile güzel, olarak. müthiş. Hafta sonları büyük aile. Annelerimiz de geliyor, kardeşlerimiz de geliyor. Vallahi keyifli, sabah kalktığımızda yeşile bakarak sadece gökyüzünün mavisi ve yeşille uyanmak gerçekten güzel bir duygu. Müthiş, evet, keşke biz de öyle bir şey yapabilsek diye Yani söylüyoruz. bilmiyorum. Gelin siz de çiftliğe taşının. Burada yapabilirsiniz. Evet. Biz de işte ara sıra böyle çiftliğe geliyoruz Çiftliğe geliyoruz. sürekli. Buranın havası da güzel. Evet. O yüzden bizim için Doğru. de değişiklik oluyor. Çünkü İstanbul'da artık gerçekten Ya zor ya. Yaşamak Gerçekten. zor yani. Allah herkesin yardımcısı olsun. İstanbul zor bir yer Evet. abi. evet abi. Abi sen bu bahçede sende Alman çoban köpeği var. Şöyle biz tabii bahçeyi alınca tabii ne oldu? Ben çocukluğumdan beri köpek besliyorum. Yani uzun yıllardan beri köpek besliyorum. Birçok ırk besledin. Tabii birçok besledim. Doberman, Alman çoban, Belçika Malinois, işte Kangal, bir sürü köpek, Labrador, bir sürü köpek besledim ama işte şeye geçince, hani doğru köyde o araziye geçince ne oldu? Bir arkadaşımız var şirkette. Onların bir Alman kurdu vardı. Bakamıyorlardı, ilgilenemiyorlardı. İşte sıkıntı oluyormuş çevreden dolayı. Dediler ki Kıran abi sana verelim bunu. Buna en iyi sen bakarsın Ha, diye sana. sana verelim dediler. Evet, sen en iyi sen Onlar da bakarsın. biliyor. Onlar da biliyorlar. Evet, ben iyi hayvan bakarım. Yani. Evet. İnsana yok, pek belli, iyi bakmam da belli. hayvana iyi bakarım. Belli abi. O yüzden hani tamam dedim ya, olur, baktım köpek de güzel. Şimdi aldık onu, tabii 2 yaşında falan da aldığımızda, şu anda 5 yaşında. Aldık onu ama tabii şey değil o, hani öyle bir savunma ya da ne bileyim alan koruma öyle bir şeyi yok hayvanın, alışık değil yani, insanlara karşı çok sempatik. Bu sefer dedik ya bir tane bunu aldık, bari bir de yanına bir erkek alalım, hani dişi aldık yanına bir erkek olsun, beraber belki onunla şey olur. O erkeği ufak aldık, biraz onu alıştırırız diye. O da çok olmadı. Hani o da böyle alan koruması yapacak diye bekledik ama o da olmadı. O da biraz çekingen, geldiği yerden biraz çekingen geldi. Biraz özgüveni düşüktü. Sonra toparladık ama biraz öyle. O arada ben bakıyorum hani ne alayım, işte Belçika Malinois mi alayım filan, onlar ya biraz. İşte Kangal mı alayım, bir sürü Kangalcı tanıdığım var. İşte Akbaş mı alayım falan. Öyle bakınırken Prese Kanarya takıldı. Ben hiç görmedim. Ben nasılsa, ben yıllardan beri neredeyse bütün köpek cinsinden ezbere bilen bir adam olarak Prese Kanarya'yı böyle görmemişim gibi O oldu. süreçte araştırdığın süreçte mi buldun abi? Aynen o süreçte araştırırken hani böyle Alan korumada iyi. Böyle ne bileyim Koruma sadık, köpeği koruma olarak. köpeği, işte aileye düşkün Aile. falan, çocuklara düşkün, sahibinin yani aile yanında çok düşkün olan, aile dışındakilere karşı böyle sert olan köpek ne olur falan filan diye bakarken Prese Kanarya'yı gördüm.
Sonra işte bir teşebbüsüm oldu malum yerden. Sonra vazgeçtim. Tesadüf eseri o da işte yani şansıma. Vazgeçtim. Ya alayım mı almayayım falan diye böyle tereddüt ettim. Bazen böyle 6. ismi dersin ne dersin insanın işte içine Evet, sinmiyor abi. falan. Olmadı. Sonra tabii o köpekleri görünce orada ve köpeklerin devamında sizin olduğunu bulunca size ulaştım. İşte Ceza'yı aldık. Ceza ile beraber Eva'yı aldık. Efsun'u Eva'yı Evet. aldık. Sonra ya dedik ki bunlar şimdi bir dişi aldık. Aynı soylar, benziyorlar bunlar. Bir de tabii şeyi gördük. Wombot'u gördük. Ya ne güzel köpek falan filan. Bir de bunu yavrusunu alalım dedik. Gittik kazalı aldık bu sefer. Şimdi 3 tane böyle prese kanaryumuz var. 2 de Alman kurdumuz var. Daha doğrusu Alman çoban köpeğimiz var. Vallahi ben presalardan çok memnunum. Yani hani bir sürü köpek yetiştirmiş ve cins olarak cinslerin çoğunu tanıyan bir adam olarak çok memnunum ben presalardan. Yani lafını böldüm ama abi. Estağfurullah. Yani bu zaten biraz köpeklerden bahsedeyim ben. Ceza Guançeli Hada yavrusu. Evet, Guançeli Hada yavrusu. Hatta Ceza'yı biz kendimize ayırmayı düşünüyorduk. O zaman da sizle konuşmuştuk abi. Evet, ben görünce hemen dedim ki bu olsun. Kardeş, evet. Ben görünce hemen. Kardeşi Hayvanın Cappar. iyisinden anlarım bak. Evet, zaten ilk geldiğin gibi abi geldi. Sen Ceza'yı gördün. Kararını verdin Evet, zaten dedim, bu orada. olsun Ha, dedim. tamam dedin. Biz de o zaman dedik hani satmaya niyetlendik. Çünkü zaten kendimize çok fazla yavru ayırıyorduk. Evet, Biz o siz de süreçte satamıyorsunuz. Bırakmak istiyorsunuz. Bizim o Hepsinde konuda da bakmak Engin zor abi de bir sıkıntı var. Yavruları satamıyoruz abi biraz büyüdüğü zaman. Satmak istemiyor. Bir bağ oluşuyor. Biz de o zaman dedik hani verelim ama iyi ki de sana gelmiş abi. Yani müthiş bakmışsın köpeğe. Valla elimizden geldiği kadar Abi baktık müthiş işte yani, yani. Evet. hani bilmiyorum hani Muazzam fiziği olsun, sağlığı olsun. bakıyoruz ya Müthiş bakacaksın bakmışsın yani. sonuçta bunu aldıysan bakacaksın abi ne bu yani şimdi şey değil ki hani Kesinlikle senin eline öyle. bakan bir hayvan bu yani. Evet. Bakmazsan olmaz yani. Evet. Bunun haricinde sende bir tane Guanche Osa yavrusu var. Evet, Guanche Osa yavrusu var. Bir de Wombat Boya yavrusu var. Wombat boya yavrusu. Hatta sen bu köpekleri alırken ben de sana dedim ki abi sen bize rakip mi olacaksın? Yok ya öyle bir şey yok tabii. Balıkesir Hayır, kenar. hayır. Vallahi. Hayır, Ben şey, öyle konuştum. Ya Kral yetiştirici abi. yok, yetiştiricilik başka bir şey. Yani ben biliyorum o işi. Şöyle biliyorum. Hani köpek çok yetiştirmedim ben. Köpek yetiştirmedim. Yani ben hep köpekler erkek köpek ya da dişi köpek besledim. Hiç öyle onlara yavru almadım da kanarya yetiştiriciliği yapıyorum ben. Yani aileden gelen bir kanarya yetiştiricimiz var bizim. Yetiştiriciliğin ne kadar zor bir şey olduğunu biliyorum yani o farklı bir süreç yani öyle hani herkes köpek yetiştiremez, herkes hayvan yetiştiremez yani üretici olamazsın, o kolay bir şey değil. Tabii kesinlikle abi. Biz niye yaptık onu, niye 3 tane oldu ya şimdi bu tek başına durmasın dedik, yanında bir tane olsun ya, alırsak da bir yavru alırız dedik, o kadar yani hani alıp da böyle yetiştiricilik falan öyle bir niyetimiz yok öyle bir şeyimiz yok yani. Yavru da aldın abi. Yavru da aldık, bu arkadaşın Eva'dan yavrusu oldu yani. Evet. İşte ne kadar oldular, bir hafta 10 günlük oldular yavrular. Çok güzel. O da değişik bir duygu yani hani abim var benim, o da mesela köpekleri çok sever, o da yavru almıştı birkaç defa, bana diyordu ya al bunlardan yavru, ya hayır falan diyordum ben, ya görürsün bak çok güzel bir şey, çok farklı bir duygu diyordu. Gerçekten farklı bir Evet, duygu evet, ama gerçekten şimdi güzel abi bir çok duygu. köpek olunca bakması da başka bir şey be ya, zor kolay değil. Duygu Evet. farklı Ama da. yani hamileliği, doğum Tabii esnası, doğum Onların sonrası yanında bunları bulunmak yaşamak falan, onları gerçekten. yani o Ben süreçleri hiç geçirmek. hayvan beslemedim çocukluğumdan bu yana. Bir tek evlendikten sonra Labrador'u birlikte büyütmüştük. Eva ile hamileliği, doğumu, anneliği Hepsini tattık diyorsun. hepsini tattık. Gerçekten bambaşka bir duyguymuş. Çok güzel. Şimdi bir de yavrular büyüyünce göreceksiniz abi. Şöyle Wow. bir aylık falan olsunlar, o zaman göreceksiniz. İşte yani. bir şey ben de Eğer sende de öyle bir bağ kurma olayı varsa abi inşallah Yandık. sizin Ya orada ben bir zaten herhalde 12-13 tane köpek olmaz. yok, ben zaten şey diyorum hani isteyen birkaç kişi oldu çevreden. Bazılarını sana veririm diyorum, bazılarını sana vermem diyorum. Niye diyor, işte bakamazsın diye. İyi yani. seçmek gerekiyor. Tabii abi şimdi yani sonuçta yani dünyaya bir yani sen tabii getirmiyorsan bir sebep oldun, aracı oldun. Tabii. O şimdi yavrular sorumluluk bu. Sorumluluk Evet. tabii. O yavrular düzgün insanların elinde olmazlarsa, büyümezlerse, yaşamazlarsa Üzülürüz. üzülürüz, sıkıntı ya. Kediler var bizde, onları bile veremiyoruz abi biz. Sokak kedisi dersin, veremiyoruz yani işte. Evet. İşte bağ kurulunca da Evet. öyle oluyor. Yani. Çünkü biz ilk zamanlar şehirde yaşarken onlar köydeydi. Her gün kışın kar, yağmur, çamur demeden her gün gidip onlarla ilgilendik. Onları besledik. Yani bunu yapabilecek insanları bulmak lazım vermek Kesinlikle. için. Keşke herkes bu konuda sizin gibi anlayışlı Yani. ve Olmazsa da bakacağız, ne yapalım abi? Evet, olmazsa da senin yerin bakacağız. var abi, bakılır orada. Ha işte, 30 dönüm bir bahçem var. Bahçe biraz büyük, Yani salarız oraya, koşarlar yani. Orada bakılır yani. Bakılır. Peki abi yani köpeklerle alakalı, sosyalizasyonuyla alakalı ve koruma iş bakımından nasıllar? Yani Ya- bir problem yaşıyor musun? Yok hayır. Koruma görevlerini yapıyorlar Ya değil mi abi? şöyle Memnunsun söyleyeyim, köpeklerden. niye memnunum yani presalardan? Şundan dolayı memnunum.
Özellikle cezadan yani. Şimdi mesela biz köpekleri salmıyoruz. Yani ben o alanda bazen salıyordum. Sonra işte çevrede yürüyen, gezen insanlar korktukları için salmıyorum artık. Ama alanları var, orada bağlı değiller. Ama o alanları şeye bakıyor, hani cepheye bakıyor ve geleni geçeni görüyorlar. Şimdi mesela ceza, ne bileyim, gece bir araba geçer, havlar. Bir araba durur, havlar. Biri yürürken durur tarlanın kenarında, havlar. Ne bileyim işte tipini beğenmez, havlar. Ama havlıyorsa bir şey vardır. Tabii yani, ceza değil mi? şeye hiç havlamadı. Öyle boşa Boşa hiç Boşa havlamadı. hiç havlamaz Hiç ceza. boşa havlamadı. Yani Ceza yoldan her geçeni havlamaz. Eğer bizim tarafa bakıyorsa, bekliyorsa. yani durmuşsa, bakıyorsa, Ya tehditkar bir evet, şey var. tehditkar varsa bir şey gibi. algıladığında Yani şey gibi, alarm bu. Tamam Evet. mı? Hani şey gibi. Gerçekten alarm. Ben mesela çalışırken, ben gece falan çalışıyorum hep. Şimdi bu havladığı zaman çıkar bakarım, bir şey var. Ya tilki gelmiştir. Kesin bir şey Ya oluyor kedi yani. oraya inmiştir. Ya da ne bileyim, yolda bazen gençler geliyor, onlara var. Kesin bir şey olmuştur. Ceza öyle. Yani bu benim için çok bulunmaz bir şey yani. fırsat. Kesinlikle. Yani çok önemli bir şey. Yani. mesela ben diğerlerinin sesini falan ben o kadar ayırt edemiyorum ama Kıran hepsini ayırt ediyor. Hani Eva havlasın, Gazal havlasın ya da kurtlar havlasın. Kıran hiçbirinde yerinden oynamaz Ceza ama havladım, gider cezanın bakarım. sesini Ceza havladı duyduğu derim, anda gidip bir bir bakayım dışarıya derim. çıkıp Gidip- bakar. Ha, bir bakıyorsun abi. Tabii bunun sesi, tabii bu şimdi presa olduğu için böyle diye havlıyor biraz. Tamam. Ama huyu suyu çok güzel. Ha yok. yani. Bak şimdi sosyalizasyon müthiş falan bir diye biz bunu bir yere götürmedik. Yani çarşı insan kalabalıktan arasına sokmadık. Arabaya almadın çok Arabaya fazla. hiç almadım. Hiç Bir defa almadın. götürdüm veteriner arabayla. O da bir veteriner getir bakayım dediği için. Onun dışında ne arabaya bindi. Ne bileyim işte hep köyde duruyor. Hiç insan görmez. Yani ya bizim Aileyi ailenin insanlarını görüyor. görür. Çoluklarını, çocuklarını görür. Bir de onu görür. Şimdi buraya geldi, bak hiç sana bir şey dedim mi? Yok, ona Vallahi kimseye bir şey müthiş, demedi. karakteri müthiş. Böyle sakin. Buraya da ayak uydurdu. Burada yakında bak, demin köpekler vardı, sokakta köpekler, onlara bile baktı geçti falan. Evet Şeydir ama bu. tabii burada yine nasıl söyleyeyim, Ha, bu şeyini koruyor yani özgüveni yine tam. tabii ki Kuyruk dik yok bir şekilde öyle bir şey değil. Hani bakıyor. baktı geçti değil şey. Bu şöyle bir şey. Yani diyorlar ya, prese işte kanarya kendine zarar verecek, kendine sıkıntı çıkaracak olan şeylere saldırır ya da onlara tepki gösterir diye. Tamamen öyle. Evet. Gerçekten öyle bu. Yani birinde tehdit gördüğü an değişiveriyor. Ama yok, bir şey yok, böyle sakin duruyor. Çok güzel abi. Peki Eva nasıl abi? Eva'dan biraz ben bahsedeyim. Eva çünkü bizde, yani Elvan'la Eva. Elvan zaten Ha, bizde sizde şu Elvan. anda. Eva da sende. Eva bizdeyken de yani ikisi de liderlik vasıfları yüksek köpeklerdi. Özgüvenleri tam köpeklerdi. Eva hala öyle. Çok da memnunduk. Eva yani. hala öyle. Biz zaten eve geldiğinde, hani geldiğinde Eva biraz yaşı büyüktü geldiğinde. Evdekiler şeydi. Ne yapacağız, bunu çok hareketli, Evet, hopluyor zıplıyor falan. 6 aylık mıydı Yok, bu? 7-8 aylık falan. 7-8 aylık. Hopluyor zıplıyor, biz ne yapacağız bunu falan filan dedi. Ya dedim, alışır, o sıkıntı yok. Evet, Çok böyle Çok şeydi. çok Hareketliydi böyle. Hatta mesela Ama çok akıllıydı yani. Yok, çok akıllı ya. Hepsi akıllı ya. Evet. Hepsi akıllı da. Tabii bazı özellikleri biraz fark edebiliyor ama yani şöyle karakter olarak hepsi çok müthiş bence yani. Onunla öyle ilgili öyle bir sıkıntımız hiç Ki olmadı. sen evet eğitimle alakalı da bir yere eğitim de aldırmadın, kendin de vermedin abi. Ben kişi olarak köpeklerin eğitilmesine biraz şeyim. Hani özel bir amacı yoksa karşıyım ben. Hani tamam mı? Öyle şey. Ben onların özgür olmasından yanayım. Yani biri bana şunu falan yap dedim, ben çok rahatsız olurum. Köpekler de yapıldım, ben rahatsız olacağımı düşünüyorum. Yani, anladın mı? Yat kalk falan. Öyle şeyler hoşlanmam. Tamam. Mesela Gazal özgür ruh. Bunları kız kardeşim daha çok gezdiriyor. Tamam, Gezdirirken dur. tasmayla ucunu da gel. serbest bırakır rahatça koysunlar diye. yok orada, Gazal anında Tamam. tasmanın ucunu tutar ağzına, o seni götürür. Öyle Gazal mi? nereye gitmek istiyorsa tasmasıyla götürür. Bunlar gayet rahat koşuyorlar, yürüyorlar ama Gazal tasmayı da alıyor. Yani ben seni götüreceğimi götüreyim. söylüyor. Çok güzel. Yani genel olarak köpeklerden memnunuz, Çok bir problem memnunuz, yok. bir problem Çok yok. memnunum. Peki, Ha bir de yani şeyi de söyleyeyim, hani buyurun. keşke daha önce bilseymişiz de yetiştirdiğimiz önceden esmiş köpekler de prese kanarya olsaymış, yani bilmiyorduk o zaman. Keşke. Yani sen çünkü birçok köpek ırkı besledin Biliyordum abi. yani, ama bunları bilmiyordum yani, Ama- bizim kaybımızmış yani. Ama yani hattında en güzel köpeklerini aldın abi, öyle söyleyeyim sana. Yani bilmiyorum, şanslıyız Gerçekten. tabii. Şans, Biraz evet. da şans. Biz- Biraz da biz şey abi. Şans ve burada biraz da şey var. Şimdi köpeklerin soyları belli abi. Soyları belli, Ebeveynleri belli. ebeveynleri belli. Ben söylüyorum bunlara, insanlara da bana şey diyorlar. Ya işte bu kadar soy takıntısı nedir kardeşim? Çok fark ediyor abi. Filan diyorlar bana. Yani sokak köpeği de alıp bakabilirsin. Doğru, bakabilirsin. Evet. İşte barınaktan da alıp bakan arkadaşlar var. Çok da iyi yapıyorlar. Ama şöyle bir şey var. Şimdi ben
benim oraya dediğim yere, yani bizim araziye akrabaların çocukları geliyor, tanıdıklarımızın çocukları geliyor, tamam mı? Şimdi ben onun nasıl bir davranış göstereceğini bilmediğim zaman sıkıntı olur benim için. Evet. Ben öyle bir riski alamam yani. Tamam mı? Çocukların yanında bırakıyorum, oynuyor onlarla yani. İşin yanına giriyorlar, hopluyorlar, zıplıyorlar. Şimdi anasını, babasını, atasını bilmediğin köpeği ya da bir hayvanı beslemek çok Nasıl şey. davranacağını Evet. bilemeyince. Ya sosyal medyada da biraz bu konuda yani prese kanaryolardan görünüşten dolayı böyle Ha, köpeklere tamam, o bir ön yargı var. ön yargı var, o olumsuz, var. Yani- olumsuz bir ön yargı var. Var, herkes Ama öyle biz bunu korkuyor. yaşıyoruz abi. Biz de sonuçta burada hani köpeklere bakıyoruz, besliyoruz. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Ya biz köpeğe inanın ağzından kemik alabiliyoruz. Yani yerken, şey yaparken hiçbir yani İnsanlar şeyle övünüyorlar ya, köpeğin önüne mama koyuyormuş da mamayı vermiyormuş köpek mesela. Ya bu marifet mi? Allah Allah. Hani mamasını koydun, alamıyorsun mamasını. Ya bu benim köpeğimse ben bunu ağzını elini sokarım, üstüne yatarım, o benim üstüme yatar, Tabii beni ki. yalar, hoplar, zıplar, her şeyi yaparım. Benim köpeğim bu ya. Ben tabii, böyle ama güven vermiyorsa işte vermiyorsa O- sıkıntı. Bunlar öyle değil abi. Bunlar hep öyle. Gel ekstra bir şey yapmadım ben bunlara yani. Sana söyleyeyim. Hatta ben mümkünse yapmamak yapmamak için. ama eğitimli gibi. Ceza Tabii eğitimli eğitimli gibi. Hiç böyle, hiç Eğitimli böyle gibi. sakin Evet duruyormuş. öyle. Yani. Peki abi bu yani büyüme süreci nasıl oldu? Şimdi bunlar Ya yaklaşık tabii şimdi 2,5 yaşında falan. Ceza 3 yaşına gelecek Ekim'de işte. Yavrulukta falan Ya yani şeye bakım dikkat et, süreci nasıl geçti? şeye dikkat ettim ben. Hani eskiden köpek beslediğim için ya da hayvan beslediğim için. Yani işte bir 12 aylık bir yaşına gelene kadar zaten bir sürü insan da öyle söylüyor. Yani Evet. iyi bakmak gerekiyor. İşte Doğru, gıdasını gerekiyor. eksik etmemek Evet. gerekiyor. Az Vitaminlerini. gıda ver, vitaminini, gıdasını eksik etmemek gerekiyor. Tamamlayıcı ne verdin? İşte hani eklem şeyleri için verdik bir şeyler. İhtiyacı var mıydı? Belki yok ama verdik. Birkaç tane vitamin verdik. Hatta hala da veriyoruz onları. Bağışıklık sistemini güçlendirici şeyler hala veriyoruz. Probiyotik verdik. Probiyotik çok verdik. İşte ne bileyim kuru mama devam ettik. Sonra şimdi barf veriyoruz. Barfa döndük. Barf tamamen barfta vermiyoruz. Hani barfla kuru mamayı karıştırıyoruz. Bir gün kuru mama, bir gün barf veriyoruz. Çünkü hep aynı mamayı vermek de iyi bir şey değil. Yani sen de olsan insansın. Yiyorsun her gün aynı şeyden fenalık geçersin. Kesinlikle Tamam, bunlar öyle. da bazen yemiyorlar yani. Evet. Arada böyle gıdayı değiştirmek lazım. İşte ne bileyim bakıyoruz ya, araştırıyoruz. Peki bu süreçte abi yani bakım sürecinde bize ve izleyici arkadaşlara önerebileceğim bir şey var mı? Yani yavrulukta işte şunu işte kesin yapmamız gerekir. Ya- Yani ne bileyim bu eklem destekleyici olabilir. Yani mesela işte kefir önemli. Yoğurt önemli mesela. Biz kendi yoğurdumuzu kendimiz yaptığımız için Ev yoğurt yapımı önemli. yoğurt. Ev yapımı yoğurt önemli. Bağırsak işi çok önemli abi. Köpekte de insanda da. bütün İnsanda da canlıda. öyle zaten, canlıda her öyle. zaman yani bağırsak hep belli öyle. bir döneme gelene kadar onu Evet. Bir de yani sonra ben hani paylaşırım seninle. Sen onu paylaşmak istersen paylaşırsın. Bir tabii. üreticinin bir şeyi var. Vitaminleri var mesela. tabii Onlar ki söyleyebilirsin de abi. Evet, Eğer bir ta- reklama girer mi bilmiyoruz Yok ama. bence bilmiyorum. Söylemeyelim, şey yapmasın. Millet şey almasın. Tamam. Onları da. Ben sana söyleyeyim, sen istersen paylaşırsın. Tamam. Öyle bir takım bir vitamin var. Hala veriyorum onları. O bağışıklık sistemini, yavruların bağışıklık sistemini güçlendirmek çok önemli bir şey. Onu bazı üreticiler de kullanıyor, biliyorum onu. Onun ben faydasını gördüğümü düşünüyorum. Ya ben mesela eskiden köpek beslediğim zaman köpeklerde çok deri problemi olurdu, tüy problemi olurdu. Evet. Mesela Labrador besledim ben, 15 yıl yaşadı. Onun zaman zaman atopik, dermatit bir sürü şey olurdu mesela. Bu konularla alakalı da lafını böldüm ama bu konularla alakalı da zaten ben sana soracaktım abi. Hem bu doğal beslenmeyle alakalı ve doğal ilaçlarla alakalı. Ya ben doğal ilaç için Böyle- şöyle takıldım biraz. Ben kuş yetiştiriyorum. Kuşlarda da aynı şeyi yapmaya Evet, kuş çalışıyorum. muhabbetine de gireceğiz onlara abi. da aynı Bir de şeyi kuş- yapmaya çalışıyorum. Yani işte kuşlar için üretilmiş olan ilaçlar var. Ne bileyim içerisinde antibiyotik var. İnsanlara verilen antibiyotiğin dozu azaltılmış hali falan var. Ya da kuşlarda kanatlarla denenmiş, orada fayda görülmüş şeyler. Şimdi mesela ben onları uzun yıllar kullandım. Yani çok faydasını görmedim. Şimdi onu yapıyorum. Ne yapıyorum? Şimdi sarımsak veriyorum kuşlara. Ne bileyim, anlatabiliyor muyum? Sirke Tamamen veriyorum. doğal Evet. gibi. Ya kekik yağı Çok veriyorum. araştırıyor. Evet. Kekik Çok yağı araştırıyor. veriyorum. Doğal İşte- olan şeyleri kullanıyoruz. Sen şimdi. mesela konuştuğumuzda abi nasılları Mesela bu için nasıllar mesela, için mesela ardıç yağı sürüyorum. ki seninkilerde çok az var. Ardıç yağı sürüyorum. Sedir yağı sürüyorum. Mesela onlar şeye de iyi gelir. Egzamaya, köpeklerdeki egzamaya, uyuza da iyi gelir. Tamam mı? Çok faydalıdır onlar mesela. Bu bilgiler çok değerli gerçekten. Onları ben tabii eskiler yapıyordu bunu. Eski insanlar yapıyordu bu işleri. Eskiden ilaç mı vardı? Nasıl yapıyorlardı? Bunlarla yapıyorlardı yani. O yüzden ben hani böyle doğal şeylere şey yapıyorum. Mesela şimdi bir şey değiştirdim. Ne bileyim şimdi dış parazit artık yapmıyorum mesela. Dış parazit için markalar var ya bir sürü. Evet. Yani en pahalısından en ucuzunu hepsini kullandım. Şimdi artık dış parazit için onları kullanmıyorum. Ne yapıyorum? Limon suyu, işte bildiğin limon suyu, sirke,
işte bire mayası, Hı hı. Hindistan cevizi yağı, Ya. organik ama bunlar. Çok değil. Onları bir karışım yapıyorsun. Haftada 3 gün yemeklerine koyuyorsun. Dış parazit yok. Ha, yemeklerine koyuyorsun. Yemeklerine. Üzerine bir şey sürmüyorsun abi. Hindistan cevizi yağının üzerine sürebilirsin. Hı hı. O kötü bir şey değil. Hem köpeğin kokusu, yani köpek kokusundan rahatsız olan varsa güzel kokar. Evet. Hem de bu tüyler için falan iyi, bayağı iyi. Mesela kekik de öyle, lavanta da öyle. Ya işte normalde hani doğada sivrisinekten kaçmak için insanlar lavanta yağı, dikiyorlar. evet. Kekik ya da dikiyorlar. lavanta yağı sürüyorlar. Lavanta yağı. Aynısı bu da abi. İşte Evet. sür üstüne sinek gelmez. Mesela Alman çoban köpeklerinin en büyük sıkıntılarından biri şeydir. Bunlarda çok olmuyor. Niye bilmiyorum ama mesela kulaklarını sinek yer onların böyle. Hani kulak çevresini böyle sinek ısırır böyle. Ya onlar mesela işte ne yapar işte ya bir şey örterler, takarlar böyle muhafaza falan. Şimdi o lavanta yağını ne bileyim işte kekik yağını falan sürdün mü gelmiyor. Evet. Bu bilgiler gerçekten çok değerli arkadaşlar. Bir de dediğim gibi biz şey yoğurdu veriyoruz. Hani kendi yoğurdumuzu Hı hı, veriyoruz. ev yoğurdu Ev yoğurdu veriyorsunuz. veriyoruz. Vallahi müthiş. Peki bu süreçte hiç sağlıksal bir problemle karşılaştın mı abi? Yavrularla alakalı. Yok hayır. Öyle bir hani normal şey hani bir gün kabuz olur, bir gün ishal olur. O belki Yani ciddi öyle bir Öyle bir yani şey yok. eklemlerle alakalı Yok, yok, olabilir. hayır, hayır. Gerçi şimdi cezaya baktığın zaman yani O- bazanlı olmadığı görülüyor. kemikleri gerçekten yok öyle bir şeyle muazzam karşılaşmadık bir ki. fiziği var. Yani korktum da tabii şöyle bir şey. Tabii bunlar sonuç itibariyle biraz iri köpekler yani hani kaslı Evet, köpekler. Gelişimleri de biraz hızlı oluyor. Hızlı oluyor, evet. Yavrulukta hızlı. Yavrulukta hızlı oluyor. Evet. Ya mesela işte ceza ya şey söyleyeyim 9 aylıkken 54 kilo ceza şimdi mesela tamam mı? Şimdi onu görünce millet o ne ya falan filan dedi. Tabii o kadar dedim o kadar olmayacak. Bir yerde biraz sonra duracak bu tamam mı yani? O dediğin gibi o yavruluk süreçleri biraz hızlı oluyor. Öyle Evet. hiçbir sıkıntı yaşamadık. Orada yani. eklemlere falan dikkat etmek Biraz gerekiyor. dikkat etmek lazım. Biraz Evet. dikkat. Orada biraz takviye gerekir. Vitaminler, Orada biraz takviyeler takviye gerekiyor. gerekir. Evet. Orada biraz takviye gerekir. Ya ne bileyim işte mesela hani yumurta kabuğu bile verebilirsin abi. Al Tabii. yumurtaların kabuğunu Evet. yemeklerine koy. Zaten adam barf yapıyor. İçinde yumurta kabuğu var. Evet, blenderdan geçirip Yani verebilirsin bilenle geçip yani. koyuyor yumurta kabuğunu. Yumurtanın tozu yani. Ya da ne bileyim biz mesela kanarya yetiştiriyoruz. Eklemleri iyi olsun diye yumurta kabuğu veriyoruz. Yumurtalar düzgün çıksın diye yumurta kabuğu veriyoruz. Aynı şey yani. Ne fark ediyor ki? Sonuçta tavukların içinde kullanıyorum. Yani bizde ben tavuk var sürekli şimdi. yumurta kabuklarını biriktirip onları Tavuklar kısa var bir şimdi, süre onlara da onu veriyoruz. fırınlayıp sonra Onlar- tabii blenderlayıp onlar da yiyor, evet. kalsiyum Biz de için onlara veriyoruz veriyoruz aynen. Bir de şey yani seninle geçen de konuştuk ya mesela kabak çok önemli. Evet. Yani kabak, bal kabağı püresi kendisi falan verebiliyorsan köpeğe yedirebiliyorsan çok önemli. Evet. Bak kuşlarda da çok önemli. Üreme için önemli, bağırsak için önemli, tüy için önemli, bağışıklık sistemi için önemli, her şey için önemli. Evet, sadece kuru mamayla beslemek Olmaz. zaten olmuyor. Kesinlikle olmuyor. Olmaz. Yani biz bir dönem hani kuru mama artı normal çiğ besliyorduk. Ama sıkıntılar yaşadık. Şimdi tamamen doğal beslenmeye geçtik. Tabii kışın kaynatarak, pişirerek veriyoruz veriyorsun. hayvanlara. Bahsettim sana da biraz Evet. abi. İşte kabak, kereviz falan Onlar çok böyle önemli. bir Tabii. karışım yapıp ama yazın o biraz daha zor olduğu için yazın sadece az bir şey kuru mama ve işte barfla beraber Ya şey devam tabii. ediyoruz. Yani şimdi bir tane köpeğin olunca bunları yapmak kolay. Hani Tabii. ama çok köpek olunca bunları yapmak 35 zor. tane Yani şimdi köpek otur Sizde- onlara mama hazırla, yemek hazırla, bir sürü iş. Ya bazen biz de Evet. es geçiyoruz yani. Şimdi her gün bu işte uğraşmıyoruz. Tabii. Yani işin oluyor, yoğun oluyorsun. Ne bileyim bir sıkıntı oluyor. Sen uğraşıyorsundur abi ya. Sen Yok ben gece mece uğraşıyorum tabii de. Sen uğraşıyorsun. Ben gece Yani mece biz hep uğraşıyorum. birlikte hani Biz birbirimize paylaşıyoruz bak. destek O da olarak, çok önemli aile bir şey. olarak Yani paylaşımlı o yapıyoruz çok önemli bir biz de. şey. Ben mesela hani Kesinlikle. yalnız başıma yapamam bunları. Yani şimdi eşim yardım ediyor ne bileyim temizliğinden tut da yavruların bakımına, suyuna, muyuna her bir şeyine yardımcı oluyorlar bana yani. Ben nerede 5 Yani tane kız köpeğe bakamam kardeşim, ben. Ben üçümüz birlikte. Ha bir de 6 bir de bize morki var bir de evde bizde. Bir de içeride morki var 6 tane. Evet bir de yani mesela ilikli kemik alıyoruz kendimize yapıyormuş gibi onu da kaynatıp suyunu alıyoruz O çok dondurucuya faydalı atıyoruz. Sonra Kemik kuru suyu çok mamalarını onu kesin. karıştırarak yapıyoruz ama şimdi Kesinlikle. sizden öğrendiğim gibi ben de ona kabaktır, patatestir, kerevizdir Ben çiğ katarak veriyorum mesela biraz daha kabağa maba. onları Çiğ yesinler diye hazırlayacağız. uğraşıyorum da şimdi Çiğ biraz daha zor, Zor abi, yiyorlar. yemiyorlar. Evet. Onu biraz haşladığın zaman dediğin gibi bir de ilik ya da kemik suyuyla beraber versen yaparsan daha iyi olur. Evet. çok daha iyi yiyorlar yani. Hiç biz yemelerinde bir problem yaşamıyoruz. Ve tüyleri, genel olarak yapıları çok değişiyor ve çok fark ediyor. Evet evet kabak ve kereviz çok faydalıdır abi. Evet. Ya şey de diyorlar bu tatlı patates de faydalı diyor. Biz tatlı patates falan bulamayız. Yani buralarda çok yok herhalde. Çok yok. Tatlı patates bir de pahalı. İşte çok yok. Evet o Ya- pahalı. yavruları Ancak bile bunu pahalı. kendimiz yetiştirirsek olabilir. O önümüzdeki yıllarda Tamam. yapacağımız Evet. bir şey. Kendimiz yetiştirirsek Olur. onu da yaparız.
Bu sene bal kabağı yetişecek, bakalım ne çıkacak göreceğiz. Peki bu kuşlarla alakalı nasıl abi? Sen kuş Ya biz- besliyorsun, sende kuş da var galiba. Evet, biz yetiştiriciyiz yani, hani kayıtlı yetiştiriciyiz. Bunun federasyonu var, işte dernekleri var. Derneklerin üyesiyiz. Bayağı mezatlar falan oluyor. Ya biz mu abi? mezata falan ben yani çok, yani eskiden gidiyordu da şimdi gitmiyorum artık. Mezat, şimdi çok mezat kalmadı ya. Var ama çok yok yani. Şu anda sende ne var abi? Kuş Kanarya olarak? var. Hem arkadaşlara da öneririz. Belki He. kanarya beslemek Kanarya isteyen var. arkadaşlar olabilir. İlgi duyanlar olabilir. Mutasyon saka var. Mutasyon saka var. Yani sakaların işte doğadan yakalanıp belli bir sürede şey yapıp kafeslerde yetiştirilip sonra evcilleştirilip uzun yıllar kafeste kalıp işte bazı özelliklerini öne çıkartıyor. Ne bileyim, rengini, büyüklüğünü falan filan. Mutasyon saka var. Kanarya var ve işte herhalde 140 tane falan kuş var. Oo, maşallah. Onlarla uğraşıyoruz ya. Vallahi geçen ben yoktum burada. Engin abiyle siz muhabbet etmiştiniz. Engin abi dedi ki işte Kıran abi havadan geçen öten kuşların cinsini bile Öterse biliyor bilirim falan tabii. dedi. Öterse bilirim ya. Biz Ben şimdi, çok şaşırdım. hayır abi. ya, bu algıda seçicilik yani. Mesela hani biz Gerçi artık alışkanlık. tabii yani çocukluğumuzdan beri kuşlarla beraber olduğumuz için yani öterse bu şu kuşu diye söyleriz biz yani, ama havada uçanı görüp bilemeyiz. Nereden bileceğiz? Öterse biliriz. Ötücü kuş yapıyoruz ya biz, hani kanarya ötücü kuş, Evet. saka ötücü kuş. Biz onları biliyoruz. Peki abi sen yani birçok ırk köpek besledin. Aha. İnsanlara Prese Kanaryo'yu önerir misin? Ya da Vallahi ben ilk köpek olarak önerir misin? Yani hani ben besledim. size şeyi söyleyeyim abi, %100 öneririm. İlk köpek için de öneririm. Dişisi erkeğe fark etmez bence. Hani şey diyor ya bazı insanlar, dişi daha iyi olur falan. Bence öyle bir şey değil. Ya bu ailesine çok sadık bir defa. Ya gerçekten yani ırk özelliklerini gösteriyor yani. Tabii iyi bir yerden, mizaçlı, anası babası belli, soy sopu belli bir köpekten ki, bahsediyoruz, evet. tamam mı? Yani güvenilir bir çiftlikten Tabii almak canım, gerekiyor. ondan Dediğin gibi bahsediyoruz. soyu sopu, Yani bu- seceresi. Senden bahsediyoruz olması işte yani. gerekiyor. Evet. Anlatabiliyor muyum? Ceza. Teşekkür ediyoruz. Estağfurullah, öyle abi yani, köpek gösteriyor. Ben ne abi şimdi? Hani ben, seninle bir dostumuz vardır. Seni seviyorum, sevmiyorum. Başka bir şey. Köpek için konuşuyorsak o net gözüküyor yani. Öyle abi. Diğer köpek yani Eva'da da öyle, Gazal'da da öyle abi. Tabii 3 tane köpek 3 tane. aldım Ben şimdi abi bir de ve- şey var hani şimdi arkadaşlar, izleyenler biliyorlardır. Mesela bunun babası Guanchi, annesi Hada. Evet. Eva'nın babası Guanchi, annesi Osa. Evet. Şimdi Gazal'ın babası Wombat, annesi Boya. Şimdi farklı şeyler yani. Hani bir babaları bir Batınlar da ama farklı, evet. batınlar da farklı. Yani anne, birisinin annesi başka taraftan geliyor, başka bir soydan geliyor. Birisi başka bir soydan, yöneticiden geliyor. Dolayısıyla yani üçünde de benzerlik oranının çok yüksek olması, hani karakter benzerlik olması. Bir şey demek işte o yani. Doğru köpekler, Yani doğru belirli soydan. bir çizgi. Tabii çizgide yapılıyor. Evet. Öyle olursa, öyle yerden köpek alırlarsa presa, sıkıntı olmaz. Yani ben beklediğimden çok daha üst seviye çıktılar. Yani ben sana söyleyeyim yani. Ben bu kadar bile beklemiyordum. Yani o kadar alırken düşünmemiştim. Çok güzel abi. Hani tamam ya, bir alan koruması yapar tabii ya falan filan diye. Ama karakter, mizaç olarak çok farklı. çok farklı. Yani ben öyle beklemiyordum. Yani. Gerçekten öyle. yaşamayan bilemez Öyle, yani. öyle bekliyorum. Yani Ya şimdi bu çocuk ben gibi. böyle bir Evet. köpekle yaşayabileceğimi düşünemezdim. Ya şimdi sen yani Ki şimdi bunu- ben şu anda okşuyorum, seviyorum. Sevgi pıtırcı bu. Ki- Beni sev, beni öp, beni sev. Yani şu anda ceza yaklaşık herhalde arkadaşlar 65 kilo falan vardır. Serpil abla sen gezdirebiliyorsun değil mi? Hiçbir problem Evet, yaşamıyorsun evet, yani. evet. Kucağımda geldik arabada birlikte, ikimiz arka koltukta oturduk. Yan yana, kucak kucağa öpüşerek geldik. Vallahi çok güzel abi. Bu hoş sohbetiniz için çok teşekkür Biz ederim. teşekkür ederiz. Geldiğiniz Biz için teşekkür çok ederiz. teşekkür ben ederim. şey için geldik biz yani. Biz Gel, sohbet için gel. geldik ayrı da sana cezayı göstermek için geldik. Evet Size onu yani. zaten konuşmuştuk Yani abi. size Ceza göstermek için çünkü geldik. biz Ha, siz gelecektiniz, gelemediniz. O zaman ben gelemedim. Engin abiye demişsiniz ki işte bizim ekolle Gel. ceza aşağı yukarı aynı. Böyle de. Gerçekten böyle de. aşağı Gel. yukarı aynı. Sadece ekol biraz daha yüksek. Ekol tabii ki daha belliydi ama ekolün Bir- daha şey olacağı belliydi. Hani yavruluktan da Evet. belliydi o. Ben izliyorum ya Ya- sizi, takip ediyorum ben sizi. Ama cezanın da aşağı kalır yanı yok gerçekten. Çok güzel. Ha, bir de fiziği tabii falan. şeyi de söyleyeyim ben. Bu arada ben de mesela Prese Kanaryo ile ilgili bir sürü şey izliyorum yani. Ben öyle hani hariçten gazel okumuyorum. Anlatabiliyor muyum yani? Evet, biliyorum bir abi. sürü insan beni Soyları tanımaz yani. biliyorsun. Ben Evet. böyle sosyal medyada falan yokum ama İçinde yoksun ama her şeyi de ben biliyorsun. çok takip ediyorum. Yetiştiricilere bakıyorum. Dünyadaki yetiştiricilere bakıyorum falan. Evet. Yani bu köpeklerin, yani sizin köpeklerinizin onlardan aşağı kalır yok. Hatta üstün vasıfları var bence. Vallahi çok teşekkür ederim. Öyle abi. Eğri eğri, doğruya doğru.
Çok teşekkür Rica ediyoruz. ederiz. Teşekkür Sağ olun. ederiz. Teşekkür Sağ olun. Bu güzel hoş sohbetiniz için, Biz bir an önce tavsiyeleriniz köyümüze için. gidelim abi. Çok değil mi? Artık gidelim. Biz bir önce köyümüze Tamam. gidelim. Değil mi? Değil mi? Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kıran abi çok değerli şeylerden bahsetti. Umarım denersiniz ve fayda göreceğinize inanıyorum ben de. Vallahi sorarlarsa da yardımcı olur bildiğimiz Kıran şey abi varsa. de yardımcı olabilir. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Görüşmek üzere. Kendinize Sağ iyi olun, bakın. Sağ olun. Teşekkürler. Güzellik.